Student number 4 na. Laga ajawui topic hi mamashungna da ina nganingda lei. Khare sāda hāngngai kajiva, aja laga, o, khararthotbingna ithumli tamikahai kachungkha tamkhuipai lei. Kha, Hello. Lanwui kathāda tamyonna kala kaji hi ithum ara phone mashurpaithura athumli. Sukuni, sukuni, kala sukuni. Kathā kala jilaga ithum okathui hi ngacheiuda, rarsang mamanda khangacheila kachungkha khuirāra. Ina chili base sāla matuingai. Khare sāda increase in population. Ithum hi mi chungsangda lei atam, zingkumli chungsangda lei mi hi. Sorry for your sake. Chungsang mamanda ithum hi apam ngahongla tuklungra, kala shishira pamkhavai, athumwui ngayinkhavai shimla ithumna ngapai kakhui thāda, atam rākahaina ithum pamkhavai, mikumobingna pamkhavai hi ithumna khangarān sākhuilaga ngahongla tuihaira. Chieina first sāda increase in population eina kharāli hāngngai. Kakhaneli urbanization. Ithum hi reisang mamanda mikumowui darkar kasā, reikasang hi wortamla tamphalungra, chili ngasoda ithum ari shangla darkar sāi. Ina hāngngai pava, ithum hi chikathā khangachei chi khuirāsei jida leiakhava, school la semkara, hospital la semkara, space hi chungda khuikahaina, chili ngasoda industries, factories, ithumwui daily needs hi, hi darkar sāhaida, ithumna ngahong hi tuteklaga, thāda kharar hi ithumna adjust sākhuilaga, ithumwui kannākapai hi sāda khaleina. Laga ina arui mover side akhana hāngda lei. Mei kasā, kala arui meilam kasā, kala agriculture jida lei. Ithum hi population chungsangda lei. Awo ayiwui shiyan chikan mayon sāsi kajiya, katongkhana ithum hi shifting cultivation hi sāsāra da ahāngli. Chithā sāsi jiva, kayākha mataimida, kharar ngahong, kala ngahongwui lan hi sāshimān sāra kala. Chieina matuimina chiva chi note sāmilu. Kala iwui committee point akha sāda hāngngai. Ithumna, arui, ithumwui darkar kasā athishurda ina hāngkahai thāda, ithumna shichin papamhaira, chichak eina ishi Rapheilila leida lei, reserve area, Maremli leida lei. Chithāda leiakhava, ithumna sāshimān kahai hi shiyan chikan makhamayon pali maningla, ithumwui darkar eina sāhaira. Chiwui ara meikap kasā mong eina reserve area leida lei, kala iwui ngasotnaobing, opponent bingla hānghaira. Arui ithumwui park, Keibul Lamjao, or chiningla, Shirui Lily, arui hi thāda tanglāk kahai species hi ithumna protect sāda lei. China khi chitheikhala jiakhava, ithum hi khareli awo ayiwui shiyan chi, Warning. Okay, mayonlaga rāsāsi kajiya, ithum chila matheisāmara. Thank you. Yangmi, ina mover serial number 5. Athang worthy opponent na hāngda Amazon kathotli pung hiyākha zangmi chi. Amazon chi khipāna thot chi? Khanuithotna kathot da ya? Chieina, khanuithotna kathot hi khararthotli maphenpaimana. Iwui point number 1. Kakhaneli, jhum cultivation, shifting cultivation, or Sangai, Keibul Lamjao, hi khanuithotna sāshimān kahaiwui vang eina khalatta shimānhaora chi khangacheewui vang eina park nao semlaga mayon ngasakda khaleina. Chi chi resource hi athumna achālaga haimi kahaiwui resource hi shimānhaoni kada khangacheewui vang eina park semlaga haimida khalei hi khanuithotna shimān khangasakna. Chi hi church bingli theingasakngaiya. Chili langmeida achālakhana thingrong akhali shim akha semkhuisāpai. Achālakhawui mibingva thing kahak, lung kahakli kameo sālaga, Varivara sālaga, khayāshilaga, ngacheelaga, okathui atam sāhaokida. Achālakhawui mibingna thing tuteklaga lei sālu da mahāngngaimako. Thingrong khalei chili ngarinlaga, mathālāk eina shim semlaga, khor semlaga, khamong semlaga, mathālāk eina pamkālu kaji hi achālakhana tamchitheiya. Khanuithotbingna tractor eina hi nanlaga thingrong katathaolu chiva eina hi katatda leiko. Hi khanuithotbingwui ot sakdala. Ya? Opponent bingli theingasakngaiya chiva. Chili nathumna ina khanganāli, athang eina khanganāli, Shirui Kashong hi nathumna matheiranga ya. Kahaibing theileira. Awon hi ranran eina leideko. Achālakhava wantheiranran nathum machikranran nathum khavairanran kasāya jipo. Chithei ngasakngaiya. Ya, tara arui khui, arui kali khuilei, Shiruili khuilei. Khivaina Ukhrul tara tang chi. Thingrong sāda tseiraola khanuithotbingna. Achālakhava chaola shongfali zatsāchinda makapshailaga, athumna kankhana atamli kakhuiwui vang eina chaola kankafulaga zata. Arui khayang, ara khayang mapa yangvālu. Singom rāngarokfa ko arui eina tangda. Ya? Chi achālakhana haikhamiwui vang eina arui eina tangda sāyur vāyur mashimānrang ko. Ya, chili langmeida ithumna Hornbill hāngphok khalangda vānao leisai ji. Khanuithotbingna kapsaiserra da shimānhaira ko. Runrarala, aman kasak vānao hi. Chi machuk ngasakngaiya nashida. Ya, chili achālakhabingva, meiyan, shongran khalei, ya. Thing matu tekphāphā paimara. Awungala zangzangda pheisā kayākha sangra, sei kayākha mira kaji hi chikatlaga athum mathālāk eina leisā atam ko. Chieina nathumna achālakhana mei tutek athumva kashan kachong sang knowledge building semkāra chi makhaleiwui eina thingrong akha eina shim akha semkhui khangarānlaga khaleiwui vang eina athum arui eina tangda nathumli masi kathar khaksuida khalei hi achālakhana mathālāk eina haikhamiwui vang eina la khaleina chi hi theingasakngaiya. Ya, nathumna aruirui hi corona hi achālakhali kaphen hi corona hi achālakhana sākhayang ai, achālakha sāse corona maleisāmara. Chieina achālakhawui maningla arui khanuithotbingna sākhayangse da corona hila khanuithot eina haophokva nathumbing kazālaga lairik mathemkhuila naoshinao shimānkahai aruihon khanuithotbingna khalattana population, land population, water population katonga sākhamakhao eina khanuithotbingna sākhamakhaona kaji hi hāngngaiya. Achālakhabingna, awo ayibingna tamchitheikahaili follow makasāwui vang eina khanuithotbingna rules and regulation kailaga pheisā, economics, business, lakh lakh shim chek shim chek shim semkālaga kapamwui vang eina kashimānna kaji hi theingasakngaiya. Chieina opponent bing nganā kazaka nganā kazak haira, machuk kachakchaklaga ngahānkālu. Point mazanglakha ngahānni nathum khalatta nashāyi nashāwoli khon kashina da phaninglu, ningshilāk haira. Khayāshi baya ajawui mashun khui sāmibing, kala leikashi yaruibing, ina opponent serial number 5 eina khaningna. Arui mover number 2, number 3, kala number 5 na hānghaira. Ithum hi thinglei sādalei, aruihon khanuithotna sādalei chi, kala mahairikdalei chi, sānao, sāvānao yur kapthatdalei chi. Da ithum aruihon thinglei, area thinglei sāda khalei, sāngaida sāla ithum. Khayorvāla mathālāk eina thei, khalovāla mathālāk eina theida khaleina, ithumwui resources bing hi export sāda khalei ithumwui vang sāsa da, kha khiwui vang commercialization system rāhaida ithumwuili ya. Ithum hiwui wave, pressure hi, commercialization pressure hi mararthuda ithum ara pheisā lairik katamranu, or ot yur akha akha khi sāranu, main commercialize atam sāhaida, capitalistic mode of production hiwui atam leida ithum business minded sālāk kahai atam sāhaida ithum ara lairik katamna aman chungna thāda kai, kaokada ithum thinglei makasā or hi leida khalei hi makhuishok masāpaithuda hiwui strength na, ya, hiwui wave pa hina. Chieina ithum hi wave hi awo ayiwui ain china cover masārarthuda ithum hi protect masārarthu jida. Chieina ithum hi sāra jiakhava ithum wall semlaga, first wall, second wall semlaga, khangatei ain kathar eina sākhui. Kakhaneli, arui mover number 5 na hāngshitdalei, ithum hi khareli chao sā, hi kachi chao kashap chi kapkhui nguida. Ara, ina hāngngai pava, English economist Thomas Malthus wui population theory chili ishi society hila ara zanghaida. Society hi population explode kasā atamna ya. Government of India wui 1951 census li India, Ukhrul district hi 41,182 leisai, ara 2021 li 1,93,340. Da mi mashing hi chungsangmeihaokada ithum khareli, chao hi, naomei hila, thāda mi akhamang ram iramli, aothuingane, na leisai chi. Ara naomeila kachungkha leire, kala sākapta khaleibing hila 20, 30 na vākapai kha ngateihānghaore chieina, population chungsangkhami athishurda, ithum resources leida khalei hila chungsangmeida, chiva, ithumna masāngai sālala, resources leida khalei hi chungmeida shichinlunghaore. Number, iwui point number 3 na ithum ara infrastructure, arui hili tractor nathum khanuithotna tractor singlaga, hili hi khanuithotna khayom maningla chi. Infrastructure okthui reisangwui athishurda ithum hi, ithumna chiwui lungli zangki jide ithum hi. Chieina transportation system, communication system, road hi katonga ithum pheilāk makasā masāpaithure. Ya, chieina ithumwui Awa jiwui ain china hi measure hi marāzangda ithum hi ara ithumna reisangsa chi sālala ithumna sustainable development wui ideas khuilaga achei arei theilāk eina, chang leilāk eina, naodawui vangla, arui present wui vangla da machuklaga sāki kajine. Kala arui Tangkhulwui point number 4, Mister Speaker, Tangkhulwui biodegradation wui researcher wui solution, yang, final solution athumwui solution li ana hāngda khalei pava, ithum aruihon ngahong yan, shiyan, I mean, ngahongwui lan shimānda khalei hi, population, I mean, employment population hi kachungkha lei vang, unemployment population hi yang, chiwui vang eina, Awa jiwui ain makathei vang maningmana kha unemployment hi leikha, kha khangateili ot maleithuda athum hi ramli pamlaga hiwui leida khalei resources exploit sāphalungra, phalunghaora chieina, khanaowa sāda, iwui conclusion, Arunachal Pradesh li achon atam aya, achakum cham, air guns bing mikahai athum. Athumli leida khalei sāyur vāyur chi kuprarā lei chiwui vang eina athum submit sāhaira, voluntarily shok ithum chi tamsa. Kala athang Yingchonna bahang hāngkahai athishurda Maremli reserve forest, ya, tanchonda lei chi aramur. Chiva chithāda kasā thāda ithum sāsa, paorei eina phungchamli athumna haofa extinct sāhaora chieina hao, athumwui extinct sākapai da haofa wui shimda leida yang. Chieina ithum mai Awa jiwui nathumna hāngda khalei chila kachungkha Awa yao ain shiyan chikan chila ithum ngarumkhuilaga aruihonwui katharawui idea chi sanglaga ithumwui ngalei hili. Thank you.